Certo. Ja, see ongi niimoodi. See on see... Seda Euroopas pannakse. Euroopas pannakse päris palju. On veel see emis nahka, mis pannakse sinna vahele. Et, no see ongi selle jaoks... Minu jaoks võiks ka täiesti nahkistada, jumalab ei oleks. Et sul uuel autol on ka nahke. Ma ei raaksin. Ei tea, kas me üldse Triinu siit tegime kunagi mingi pilti või? Aha, mis see siis see on?